Tengok ni. Minyak habis. Stesen minyak kena tutup. Berlaku dekat Negeri Sembilan. Dah ada 2 yang stesen minyak tutup. Ini diesel lah, bukan emas tau. Tapi harga diesel sekarang di Hey, ketemu lagi dengan Rizka Yuni. Belakangan ini, media sosial lagi rame banget sama keluhan warga Malaysia. Banyak yang marah dan bingung. Gimana ceritanya minyak bisa langka? Bahkan sampai ada yang bilang habis di SPB, padahal selama ini Malaysia dikenal sebagai salah satu negara penghasil minyak. Nah, justru di situ letak kekecewaannya. Banyak warga merasa, loh, kita ini negara minyak. Kok malah rakyatnya kesulitan sendiri? Masalahnya ternyata nggak sesederhana itu. Kenaikan harga BBM global bikin tekanan makin besar. Harga minyak dunia naik, biaya distribusi ikut naik, dan akhirnya berdampak ke dalam negeri. Tapi yang bikin netizen makin panas. Ekspektasi mereka udah tinggi banget karena merasa negaranya kaya minyak. Di media sosial, komentar-komentar mulai bermunculan. Ada yang nyindir, ada yang curhat, bahkan ada yang terang-terang dan marah ke kebijakan pemerintah. Mereka ngerasa ada yang nggak beres antara produksi, distribusi, atau pengelolaannya. Yang paling bikin heboh, beberapa warga sampai membandingkan dengan negara lain. Mereka bilang, kenapa negara lain bisa stabil, tapi kita malah begini? Everybody buy the same price. Kenapa negara lain jual minyak murah tetapi kita jual mahal? Dan kenapa sebelum ini kita boleh jual pada harga murah, sekarang Malaysia antara tertinggi? Itu persoalan keras dilontarkan seorang pemerhati. Kalau korang ingat lagi, waktu harga minyak mula-mula naik dulu, Anwar kata naik kerana konflik antara bangsa yang telah menyebabkan harga minyak global naik. Tapi yang peliknya sekarang ni bila konflik di Iran dah mula reda, harga minyak global pun dah makin rendah, tapi harga minyak di Malaysia makin tinggi. Anwar punya alasan apa? Oh, kerana kos insurans dan kos logistik. Tapi yang peliknya negara-negara lain okey je turun harga minyak. Oh, negara-negara lain tak perlu bayar insurans kot. Anwar Ibrahim! Anwar Ibrahim! Anwar Ibrahim! Kerana hanya dengan berdemonstrasi ini baru dapat kita jatuhkan kerajaan zalim ini. Tak perlu banyak cakap. Turun lebih ramai lagi. Ribu-ribu, ratus-ratus seluruh negara turun. Jatuhkan kerajaan zalim Anwar bin Ibrahim. Albert ketika Anwar menjadi pembangkang, semasa tu kan dia lantang bersuara, dia kata, oh, negara Malaysia adalah negara yang mengeluarkan minyak. Saya masih ingat lah, dia kata kita ekspor minyak, dan dia kata hasil minyak kami adalah lebih daripada kegunaan domestik. Saya percaya ramai orang pernah tengok video ini, kenyataan beliau ini. Justru itu, kenapa hari ini dia naik minyak gila sampai harga yang gila-gila? Jika benar-benar kita punya minyak, hasil minyak kita adalah lebih daripada kegunaan domestik, kenapa dia pergi naik ini minyak harga? Di mana minyak kita sekarang? Itu soalan saya. Akibat kesan daripada perbuatan beliau ni menaikkan harga minyak ni, harga diesel ni bagi sehingga mencecah satu harga yang tidak munasabah, yang tidak boleh diterima, mencecah RM5.52 ini akan menyebabkan banyak barang di pasaran akan naik harga. Jangan bertekak dan menganggap ketakutan kita ni hanya minyak dekat pam je. The real fear yang akan datang pada kita adalah makanan. Ini masa kita kena ada realiti yang cakap. Assalamualaikum. Masalah dia, kita tak takut. Yang kita takut, kita ni jadi budak tunggangan. Kan tak tahulah kan isu apa? Isu perang lah ni, kan? Walaupun kapal tak gaduh kena bayar tol, kan? Minyak sampai mahal juga, 2 kali ganda. Walaupun negara-negara yang duduk jadi jiran kita tak ada minyak, negara mereka paling rendah minyak diesel, separuh daripada negara kita tetap naik 2 kali ganda pada mereka juga. Ni siapa yang duduk tunggang semua ni? Situasi tersebut mulai menimbulkan berbagai dampak di kehidupan sehari-hari. Sejumlah warga mengeluhkan kesulitan mendapatkan bahan bakar di beberapa tempat. Bahkan ada yang mengatakan harus antre lama karena stok di SPBU cepat habis.
Kelangkaan yang dirasakan ini membuat keresahan semakin meningkat karena masyarakat khawatir kondisi tersebut akan terus berlanjut dan mempengaruhi aktivitas ekonomi maupun kebutuhan transportasi mereka. YB Dr. Azman, minyak mana? Minyak mana? Sebab itu minyak Malaysia ni kena melalui terusan Hormuz untuk cukupkan minyak dekat Malaysia. Sebab kita memang tak cukup. Tengok ni, minyak habis. Stesen minyak kena tutup. Berlaku dekat Negeri Sembilan. Dah ada 2 yang stesen minyak tutup. Satu dekat Seri Pagi, yang kedua dekat sini. Bagi Malaysia, walaupun kita menghasilkan minyak sendiri, pengeluaran minyak domestik hanyalah sekitar 350,000 tong sehari. Sedangkan penggunaan harian adalah sebanyak 700,000 tong sehari. Oleh itu, Malaysia masih perlu mengimport minyak. Nampak? Kat Shah Alam berlaku, dekat Johor Bahru berlaku. Adakah Dr. Azman nak kejadian dekat Filipina yang tutup lebih 400 stesen minyak tu berlaku dekat Malaysia? Adakah Dr. Azman nak peristiwa yang berlaku dekat Australia yang tutup lebih 500 stesen minyak tu berlaku dekat Malaysia? Adakah Dr. Azman nak Malaysia juga jatuh minyak macam yang berlaku dekat Indonesia? Yang sibuk pelana bercakap yang minyak Malaysia tak melalui terusan Hormuz. Apa yang dibuat oleh kerajaan, apa yang dibuat oleh MOF, apa yang dibuat oleh Menteri Keuangan adalah benda yang sangat tepat sekarang ni. Subsidi bersasarnya pada petrol, subsidi bersasarnya pada diesel, sehingga kan Indonesia minta agar kerajaan mereka mengikut cara Malaysia menguruskan minyak sebab ianya berjaya. Dr. Azman, saya isi minyak masih lagi dengan harga RM1.99 untuk 1 liter, tetapi malam ini saya tak boleh nak isi minyak kerana stesen minyak ini dah tutup kerana tidak cukupnya bekalan minyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nampak? Tak payah jalan lah. RM4 lebih you kena tambah lagi, tambang drama juga macam mana? Rugi biar kerja, janganlah. Had subsidi petrol RON 95 kini diturunkan daripada 300 kepada 200 liter sebulan, mencetuskan kebimbangan dalam kalangan pemandu e-hailing. Kerajaan memaklumkan majoriti pengguna tidak terjejas, namun pemandu yang bergantung kepada kenderaan untuk pendapatan berdepan cabaran berbeza. Satu hari lebih kurang dalam 20 liter. 10 hari sudah habis. Dia jual pada tambah 200 liter. Jadi 400 liter. Kalau 400 liter pun kalau pagi sampai dia full time ya orang memang tak cukup. Sekarang rate naik ke masih sama? Masih sama lah, rate tak ada naik lah. Habis kalau subsidi minyak dah habis tu? Tak payah jalan lah. RM4 lebih you kena tambah lagi, tambang drama juga macam mana? Rugi biar kerja, janganlah. Di tengah kondisi itu, sebagian warga Malaysia juga mulai membandingkan situasi di negaranya dengan harga BBM di Indonesia yang dianggap masih relatif stabil. Malaysia ekspor minyak. Kita keluarkan minyak, bukan kita beli minyak orang. Sebab itu tak boleh kita naikkan harga minyak. Kan? Itu hujah PMX. Sebab itu tak boleh kita naikkan harga minyak. Sedap dengarnya masa tu. Tapi sekarang, lain cerita. Baru-baru ini, harga diesel telah naik 3 kali dalam 3 minggu berturut-turut. Dari RM3.92 ke RM4.72 sampai sekarang dah mencecah RM5.52. Ini diesel lah, bukan emas tau. Tapi harga diesel sekarang di Thailand dan Indonesia lebih rendah daripada di Malaysia. Tahu tak kenapa? Kerana mereka sanggup tahan harga dengan subsidi. Malaysia pula sebagai negara pengeluar minyak, rakyat bayar harga minyak lebih mahal daripada negara jiran. Macam mana boleh jadi macam ni? Kalau kata harga minyak mentah tu disebabkan oleh faktor global, faktor perang ataupun faktor selat Hormuz yang kita tak boleh kawal. Okey, kita faham. Tapi kos penapisan, pengangkutan dan penyimpanan serta dasar subsidi, ini semua siapa yang tentukan? Semua kerajaan kan? Kita semua tahu apabila harga Padahal kenyataannya, jadi negara penghasil minyak itu nggak selalu berarti harga BBM murah atau stok selalu aman. Ada banyak faktor lain, mulai dari ekspor, subsidi, hingga kebijakan energi nasional. Tapi ya itu tadi, buat rakyat biasa, yang mereka rasakan cuma satu. Harga naik, minyak susah, hidup makin berat. Akhirnya, kemarahan itu bukan cuma soal minyak habis, tapi juga soal harapan yang nggak sesuai kenyataan. Dan sekarang, pertanyaannya sederhana, tapi dalam. Kalau negara penghasil minyak aja bisa krisis kayak gini, sebenarnya yang salah di mana? Tulis komentar kalian di kolom komentar ya. Dan jangan lupa like serta subscribe agar kalian tidak ketinggalan video menarik lainnya
Sampai jumpa di video selanjutnya.